Иччи диэн урукку итэҕэл быһыытынан хайдах сыһыаннаһаргыттан көрөн киһиэхэ үчүгэйи да куһаҕаны да оҥоруон сөптөөх тыын. Былыргы саха өйдүүрүнэн хас уу, күөл, тыа, хайа, от-мас барыта иччилээх. Бүгүн чөчүөккэ туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини оттон биллибэт эйгэ иччитэ диэн олохтооҕо диэбит оруннаах буолуо дии. Мин маҥнай чөчүөккэ туһунан оҕо дьон ыалым эмээхсинтэн истибитим. Ону кини хайдаҕый, тугуй диэҥҥэ чачархай баттахтаах оҕо этэ диэн кэпсээбитэ. Баттаҕым маннык ыһылла дьарарбайбыт диэн. Бары биир итинник оҕону ойуулууллар чачархай баттахтаах оҕо этэ диэн. Чөчүөккэ туһунан киһи онно-манна көрдөөн, көрдөөн көрдөҕүнэ улаханнык булбат, ол эрээриттэн суседка диэн нууччалыттан киирдэҕэ дии холобура. Ону туох ити Өксөкүлээх Өлөксөй, Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй научные труды үлэтигэр наһаа үчүгэй кыратык ахтыбыта баар. Онно кини ойуулуурунан эмиэ чачархай баттахтаах оҕо, кини улахан да буолуон, улахан киһи курдук буолуон сөп, оҕо да буолуон сөп. Ол эрэн быһыыта-таһаата кинини диэн наһаа улахан бэйэтигэр барсыбат самыылаах Онно баадьаҥалаан хаамар диэн эп холобура. Чуччаа киһиэхэ били чүчүөккэ бэйэтин быһыта-таһаата өйүгэр киһи оҥорон көрөр буолла дии хайдаҕын кыра лаппычах уҥуохтаах, арбайбыт чачархай баттахтаах, улахан бас самыылаах, маадьаҕар атахтаах баадьаҥалаан хаамар. Бу уонча сыллааҕыта биһиэхэ дойдубутугар антахтааттаҕа табаарыһым быраатынан детсад муостатын эргэ муостатын көтүрэннэр уларыппыттара. Ол онно кэпсииринэн арай маннык уларытан маннык көтүрэн-көтүрэн киирэн ханнык эрэ хоско тиийбиттэрэ, муостаны үрэйбиттэрэ улахан маннык миэтэрэ кэриҥэ диир быһаат. Кыратык арый тарбаттым но. Арай маннык чычаах уйатын, уйатын курдук отунан хайыллыбыт туору уйаһытар үһү. Ону тулата барыта оонньуур тобохтору сэмнэхтэр үһү. Кэмпиэт суутайын бөҕө көрөөт да иккиэн хаҥатыах барааллыбыт диир, өйдөстүбүт диир, туора атын уйаһытар эбит диэн туора маннык паньера соһон аҕаланнар үрдүнэн бүрүйэн биспиттэр, үрдүнэн муостатын тутан хаҥа муостаны уларытан манна ол паньерабытын ылан биспиппит диэн кэпсээбитэ. Оннук дьэ араата ол кини уйатын көрбүт буолуохтарын сөп-сөп. Оннуттан эмиэ Таатта табаарыһым кэпсиир, кини убайа түбэспит, ону ханна үлэтинэн туора командировка курдук дьэ айаннаабыт. Ону оҕонньордоох эмээхиҥҥэ олоттулар диир, ону дьиэлэрэ туох эбит. Оттон икки ааннаах эбит, холобура, ортотунан истиэнэлээх буоллаа дии. Ону икки өттүттэн ону аланара олобо дьиэ өттүлэригэр кинини ыһытарбыттар ону. Залга ыһыттым диэбит, ону холобура дьыбаан буоллаа дии, ону сербаннаах эбит маннык. Арай түүн утуйа аттахпына, түүн утуйа арай утуйа утуйа сатаан куйбатым, ум кэлбэт, онтон арай туора тыаһыыр диир. Били маннык сервант баар буолар дии, түгэ, түгэ халлара долбуурдары, арай туора-туора хачыгыратар үһү. А туох буоллаҕай диэн дьиктиргиһит кутуйах буоллаҕа дуу эмискэ улаана тэлэччи аһылла түспүт. Соһуйдум диэн, ары көрбүт. Кыраба ол туох эттэн кыраба оҕо сыыллан тахсыбыт. Баттаҕы арбайаабыт ыһыллаҕа дьүрү тураары гынным диир, хатан хамсаабаппын диир. Ону чуо ол сыыллан турда, онтон сыыллан кэлэн баран ыттан мин атахпар таҕыста диир. Тураатыгым хаһытыатыгым төрүт сатаан хайаан баттатар бэл түлүкүдүү диэн да туох диэн буолан ыттан он ынчыктыы-ынчыктыы ат буолан үрдүгэр кэлэн баран манна түөһүгэр миинэн олорон кэбиспит. Уун утары көрсүбүттэр. Оҕо үһү баттаар байаабыт ону киһи хаддар кигинэйэ кигинэйэ күлэ-күлэ маннык тарбаҕын куолайын баттаабыт. Инни баттаабыта тыына дөбө хааттарбыт хайаатым диир онтон аа туох баар күүспүн барытын түмэн баран саралаан бараммын хаһыйан бистим диир. Ону ити улахан мотук оҕо хардара ыйааннаах баайтын сиргэ лөһүгүр гына түстэ диир. Онно эмиэ күлэ-күлэ киигини э оннук хайыы-хайыы ол туор киирэн ол аанын саптан билсэ долбуурун түгэҕэр. 99 сыллаахха буолаата таҥха кэмигэр эмиэ оруобуна бачча баччаларга кылааһынан бүлүүһэ үрдүөххэ диэн буолла. Аны учууталбытыттан күлүүс көрдүү сатаатыбыт. Биһиги балаҕаҥҥа үөрэммиппит. Былыргы курдук. Оччолорго оскуола, оскуолабыт директора Сыспоплова Потапов Иванович диэн этэ. Ханна эрэ онус кылааска киирэрбитигэр саха тыла, литературата уонна төрүт культура балаҕанна тутуохха диэн оннук балаҕан тутуллубута. Ону биһи учууталбыт оруобуна саха тылын уонна литератураны төрүт культура учуутала буолан биһиги кылаас олоччонно көһөн таххыппыт. Ону хадыр бэйэбит дьиэбит курдук буолбута хаппахчылаан иннэ бартын иһин бартын оҥорон хайаан били тула маннык сыҥаһа олорорго ороннорго олороммут үөрэнэр этибит былыргы сахалар курдук билэн наһаа ону көрдүүтүк аныыбыт холобура ону дьэ балаҕаммытыгар бөлүөтөбүт диэххэ диэн буолла ол инниттэн. Төрүт сыл хас да төрүт биир да сылы көтүппэккэ иһин бүлүөһү сүүрдэр наһаа үлүһүйэр этибит диэххэ сөп. Итэҕэтэр этэ, ол иһин билэр этэ хайдарын интэриэһиргиир этибит. Аны оттон күлүүс көрдөөтүбүт, күлүүспүт тылын уларсыбата. Онтон онтон инньэн турбатыбыт. Ону чэ киһи арыйыахпыт диэн буолла. Аны боростуой күлүүстээх киһи тоҕоһунан эрийдэ да араллар этэ. Чэ аны мин эрэ сатыыр курдук санаммытым. Биһэргэ бөһүөлэктэн бэһиэ да алтыа да буоламмыт бары киһи аргыстаан кэлбиппит. Арай балаҕан иһинээччи чүмэчилэр умайбыттар, арыйан киирбиттэр. Киирэннэр биһиннибитинэ эрдэ бүлүөнү үрдэн аҕалаабыттар эбит. Тоҕо хойутаабыппытын билбэтим эбэтэр бэйэлэрэ урутаабыттар. Арай киирбитим ороннор үрдүгэр кыргыттар бары таххыбыттар, уолуйуу бөҕө киирбитим онно биир уолбут соҕотоҕун бүлүүһүн тутан маһын эбит. Отгота бүлүүһэтэ маннык тула эргийэр. Ыһыллаабыт да бары уолу эмиэ хаһыы бөҕө. Аны миигин этэллэр, тутус тутус көмөлөс икки киһи буолуохтаах диэн этэн соҕотох киһи туппат диэн. Аны хаддары таҕайыахпын баарым, аны хаддары этим тардар. Ханна бүлүүһүн күүскэ дьигиһиэрин көрө илигим. Аас лиһигирии олорор курдук этэ. Оттон таарыйан иһэммин хаддары ол буолуо турдахпына эмискэ тохтоон хаалла уонна хабыллар хабыр тотунан паш гынан хайа бараалла. Саралаһа түстүлэр да ча аҥар таһырдьа ыстаннылар. Хаалбыттар ол хомуйаммыт хайааммыт тыттан бардым бу быраһаай диэн ыыта сатаатыбыт хайдах бүлүөнэ хайдах ыытыаххыный дии хомуйаммын онно хайаа Доҕорбут оттон ол хоотоон ол бүлүүһүн тутан турбут ол нөҥүө олугар эмиэ төрөөбүт күнү элбээтэ болохтон бараахтаабыта куһаҕаннык. Онон ити эмиэ осон бүлүүһү үрдүтүттэн хахаларга биһиэхэ биир туох булла дии итэҕэлбит туга хайа көрүҥ биир көрүҥэ булла дии. Онно туох оннук өскөтүн оннук да гынар буоллахха Эн биир оттомноох ас буолуохха наада. Эн биир киһи барыта инник бэйэтэ биллибэти сэгэтэн көрөн, хайдах эрэ итинник итинник эйгэҕэ чугаһыан баҕарар. Эн биир бүлүүнү үрдүөхтэрэ, үрдүбүттэрэ үрдэ да туруохтара. Аны боччумнаах ас буолуохха наада, оттомноох ас буолуохха наада. Оччоҕо кини кэлэн сүүрэр. Оннуттан этэҥҥэ оннук атаараҕын буоллаҕа дии. Билэр кутталлаах остуоруйаҕытын инстаграммар эбэтэр комментарийдарга хаалларын канал сайдыытыгар улаханнык көмөлөһөххүт. Бу түбэлтэ бу аҕыйах дойдубут соҕуруу өттүгэр үлэлииртэхпинэ буолбута. Оттон биһиги ону сэлээркэ таһар этибит. Үлэһиттэргэ тыаҕа, ыраах үрэххэ. Онно миин кыттар оттон ол бииргэ аргыс курдук оттон напарник нууччалыттан напарник курдук биир уолу анаабыттара. Арай таким төрүт саҥата суох. Төрүт тугу да кэпсээбэт, тугу да саҥарбат киһи бииргэ айанныы сылдьан кини тугу саныырын, тугу толкуйдуурун хайдах да эрэйбэт. Оттон бэйэтэ олорооччубут уол хаайыҥын олорон тахсыбыт олох аһыырын мин билбит уол буоллаҕа дии. Онон хайдах эрэ киһи кинигэ туттум маннык боччумнаах кэпсэтэҕин туттан-хаптаҕын мээнэ киһи буолбатах диэбит Арай дьэ биирдэ онно тиийдибит, онон нууччалар онно үлэлииллэр этэ, биир кэнники ол сэлээркэ таһаар этибит. Тиийдибит, арай үчүгэй баккыһын эрээри сылаас баайда, ыйдаҥалаах баайтын кутаат тууттар убайдар. Ону таһырдьа олордубут, оннуттан кыратык да сир аһатааһына инньэн барбыта. Кыратык ону маннык кэпсэтэн баран, ирэ-хоро кэпсэтэн. Мин бэйэм дьиктилэри мунньар буоламмын, ол убайдартан Иркутскайдаан дьыллар бэйэлэрэ нууччалар онтон кэлэн вахта курдук үлэлииллэр этэ. Аны кинилэртэн ыйытар буоллаҕым дии. Ол хоту ортолу дьиктини көрбүккүтүн диэн инник дэбби хурастым. Чэ, хайаатылар кыратык ачыгардылар диэн буолар да. Кыратык кэрэхсэттилэр. Оттон киһи эмискэ инник ыйыттахха тута өйдөөн биэрбэт сөп. Туора дьиктини көрбүт буоллахха. Чэ, элбэх буоллаҕа дии, оннук маннык чэ эргэтэн урбатан онон манан хайыылын хаҥатоох киһим таатын ааттаабаппын. Кини олорон отун мин биири кэпсиибин да диэтэ. Ону бары соһуйа түстүлэр. Хата бу киһи саҥарар эбит диэбит Чэрэ-чэрэ диэн буолла. Онон бу дьоҥҥо гынан тылбаастааммын мин эйиэхэ эрэ кэпсиэм диэтэ. Өп түнэ. Түнэ хайдар туруга бэйэтэ кэмэ да оннук булаалла түүн үөһэ кутаа таһа кыһын олорон сылаас. Киһим маннык диэн кэпсиир. Табаарыспынаан диир, кустуу бардыбыт диир эбэбитигэр. Бу ол эбэҕэ биһи аҕаларбыт кустууллар этэ диир. Онон бэйэлэрин эбэлэрин курдук анааннар онно тиийэллэр буоллаҕа дии. Тиийэллэр, дурдаларын тутталлар, күһүн моччуктарын анньаллар, оттон сиэр быһыытынан сирдэрин аалыттарын аһатан сирдэрин аһатан биир арыгы иһэллэр. Биир бытыылканы истибит диир, онтон иккиспитин ханна арыйан иһэммит эмискэ туора кыдьык киирдэ диир. Ону урут биһиэхэ доҕор таха баар буолааччы. Кус манан түстэҕинэ хайдах саабыт хайдах ытарый диэн күөлү ытан көрөөччүбүт. Хайдах ман кинилэр онтон аһары барбыттар быһыылаах, дьонно кытылаабыттар. Үлүһүйэ аалбыттар, ытылаан барбыттар, дьонно кытылаан баран оттоһалгы. Арыгыларын иһэ олорбуттар, оттон итирэн ылбыппын дуу, утуйан ылбыппын дуу эмискэ иһин арыгыбыт аҥардатын эрэ буолаата диир да киһитэ уһугуннара бар. Да уһугун эрэ уһугун уһугун диэн уһуктуутум арай киһим хараҕа чааска айаҕын хаҕа буолбут диир, куттаммыт аҕай, уолуйбут аҕай, куоттубут куоттубут дии турар диэн. Хайдах буоллун диибин диир аны. Киһитэ турук хайаҕа бардыбыт истэбэккин да бардыбыт куоттубут диир мана. Туох паникалаатын диэн ман. Арай маннык өйдөөн истэн ханна эрэ ыраах баа Кыыс оҕо ытыыр Аата дьиктитин диэн иһиттим. Киһи муммут тойон, акаарыгын да истибэккин да бардыбыт диэн киһи куотаары тардыалыы турар буоллаайым. Тохтоо эрэ да туохтай маннын диэн турдум диир. Илли таара илли илли дохтой эмискэ өйдөөн истим. Толобут барда ытаан барда диир. Аата дьиктитин хайдах буолла хайдах буолла ким өйүттэн көтө аабыт диир матасыыкылын диэн хоботтуу сатыыр. Да бу туох буоллаҕа диэн өйдөөн истибитэ. Ол били кыыс ытыыр куолаһа тулатын эргин эргин диэн биирдэстэбитэ көллөрө ытыыр Аны маннык ытыыр диэн ман эмискэ ытаан көрдөрдүм. Мин уйабар уу киирбитэ хаан да инник тэ кыра оҕо инник хадыран иэриэн ытыыр диэханнарылаах баа Маннык ытаабыта диэн көрдөрбүтүр ол нууччалбыт эмиэ кэпсэтэ олорон соһуйа аалла тугу кэпсиири тугу кэпсиири диэн хаддар уолуйуу орда маннык тугу эрэ истибит эбит диэн аалдым эмиэ куттана ааллым уолуйа ааллым диир сааларбытын ылбыппыт диир матасыыкылбытын хоҕуттаан бараммыт бөһүөлэккэ көтүтэ турбуппут диир. Онтон нөҥүө күнүгэр дуу хас эрэ хонон баран ол табаарыһа, ол доҕоро аҕатын кытары тиэннэртэн уот оттоннор сир аһатаннарын көрдөөннөр дьэ дурдаларын моччуктарын эһэн баран кэлбиттэр. Онтон ол күһүн бултуу сылдьаннар алхас кыыл курдук көрөн ол доҕорун атан биспит. Ону маннык диэн этинэн түмүктээбитэ. Ол онно итэҕэйбитим утум диир. Айылҕа туора баар эбит.